Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan dzer jirni dzar-ir tiqpov lawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer par yatanq dzoerlar-eu baqda mirnae, guiqlanq huiqmya lawr-iq, yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma lawr. Aqduimaf Kalizaq deuq nar jirni jov ghae lawr khawf ni lawr, yawqjawr navluf Miqyaer-anr bae jaceuq-eu, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar khoer, Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqkhof-eu khoer maqya ngaer ni yawdaef yadaef nga lawr-iq. Covid nargawr heu pyeuflar-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq nar nyiq jeq nyiq deuq dovlar nga. Nyiq deuq dovlar-euq nyiq nuinoeq dovlar-euq nga. Khoer aqjox ghae nuinoeq nga laer aertaq nar, tiqghaq lawnav nar, uqduq tanqnymr bae maqya le-eu baqda mirnae, uqduq tanqnymr le mawf nya laer, uqduq tanqnymr le mawf laer mir-a, guiqlanq shar mawf lar mir-a laer, aryamq Miqyaer nae Miqyaer-anr bae khoer nae lof-aer guiqlanq shar mawf mir-a laer noeq-eu tsawrhaq jirni tiqdeuq jawr nga. Nyiq deuq tiqdeuq nga laer-aq, guiqlanq maqya shar jirni yawmuiq mir-a laer, aryamq maqya smr, saqlaq guiqlanq dawq gar maqya, guiqlanq dawqmaeq gar maqya narhaq ler maqnuir coer nya, pyurdaq maqya dawv ler Miqyaer gar khoerjeq-eu jeq maqya mr mirnae yawmuiq mir-a yawsaw mir-a laer noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga lawr-iq. Teumirnae heu nyiq jeq lafkhoer aqduimaf aqgeujeq aqjox pyeuf nya. Lawr, iqnan aqduimaf guiqlanq shar ler mawf mir-a laer noeq-eu Kalizaq nar khawf ni Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr-iq. Aqduimaf Miqyaer-anr bae noeqkeuv noeqkeuv jawr-eu baqda mirnae, aerkhawf ni guiqlanq maqya shar-eu nmr ghaq mir-a laer noeq-eu tsawrhaq jirni yanoeq pov yanoeq par nga lawr-iq. Nawr heulof noeq-eu taf nar aqdir mar mar ni Miqyaer jan nuima khoer maqanr-eu baqda mirnae, teumirnae aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq hawr nae, iqnan aqjox ghae tsawrhaq nya aqduimaf laer tiqpov sharnoeq haw lawr-iq. Aerkhawf ni noeqtmq ma lawr, aqduimaf Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae noeqmawr, Miqyaer noeqkeuv taef-a. Nymr ngeur dzaeq hawqshuif dzaq aryamq keuvlar, Christmas aryamq dawqpae paelar shaw-iq mae. Aerkhawf ni Covid nargawr heu jav-eu baqda mirnae, maqcaf nya nga lawr-iq, maqjanr nya, yawhuiq maqjanr nya, maqnar uqduq tanqnymr tiqsiq-awr nar, yawqha yawqha taer heulof-aer dzaq-eu laf laer, heulof dzaq deu laf laer heulof yajan nga lawr-iq. Khoernae dzeurlar ngae khof lof-aer bala tser siq bae-ar nar, aqkaq miqshoeq dm dur-aer gar nyae nyae nyae-aer, laqkhaq caer caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer tiqpuq tiqpuq laer heulof ircan khoer, heulof-aer บรรยากาศ heulof-aer arbar khoer maqpar yamawr ni pyeuf shaw nga lawr. Mirnan khof-aq uicuiv maqgar siq nar nymr khof ngeur dzaeq nargawr yawmyaf baqda mirnae, aqduimaf heulof-aer arbar khoer maqmawr-eu tiq khawvlar shaw mir-a, noeqmawr lar mir-a lawr-iq. Aerkhawf ni aqjox ghae lawr ni meuq-a lawr, aqyuif aqnyir deuq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq ngae, Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-awr nae, nawq nae mrya sharya-euq deuq maqaer, nawq nae kaya-euq deuq maqaer, aqduimaf nae saqlanq dar, aqduimaf nae mrya sharya-euq pyurshuir jeqgaf jeqka deuq khawf ni tserbymr tiqbymr yur nae Miqyaer-anr bae damqnaeq lar-eu, uqduq tanqnymr damqnaeq lar-eu khoer nar tsaq-eu jeq yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf mae lawr-iq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf Christmas hawqshuif dzaq-eu tov-aer baw-iq maqjanr nya, yawhuiq maqjanr nya lawr khawf ni, aqduimaf Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer damq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq huiqkhof-eu jeq khoer maqbi byov-ir mawf nya laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq ma lawr-iq. Iqnan nar Lurkaf sanqbof lawr, Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 11 nae 19 keuvni-eu gar tiqkawv lof hawlar ma lawr-iq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 11 nae 19 keuvni, heugar nar Sanqpaq Yeqsur nae lawrgeu-anr laer nga lawr-iq, siqdui nar-eu laer khof boftaq aqkaq paw nar-aer ma. Aerkhawf ni lawrgeu-anr nar beu yawjuif juif juif-aer heulof-aer nar-eu lawr-iq, marbyawf marnar bawbaw lof-aer nar gar bae, aerkhawf ni ngaeqkeuv taq nga lawr, lawrgeu-anr nar aqkaq paw nar siqdui nar, siqdui nar-eu tsawrhaq-anr bae 10 ghaq-anr bae Sanqpaq Yeqsur nae lavsav naeq-euq garkawv-anr bae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lawr-iq. Heugar aqjox boftaq nga laer nar, ngar aqkaq paw nae tiqpov อธิบาย naeq nya lawr-iq, taq-iq paw nae yurdov nae aqjeq mirnae nar, Jarlif ardeuv jeq yawmanr baqda mirnae aer ma. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae le-eu laer ghae ngae tiqjawr lawr, Saqmaqliv-euq mirtsaq hawr nae Gaqliqlaer-euq mirtsaq tsanr teugar nae cantsaev nga jeq. Teugar bae cantsaev luf ngae tiqjawr nar, pu tiq pu bae le-anr laer ngae, siqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar oergar yawf taq-awr nae lawr, garmanr kaq gar nae yawf taq-awr nae jawr nga jeq lawr-iq. Nar, aqyawf aqjox gur nga laer nar, Yeqsur-or laer aernaeq nga lawr-iq, Sanqpaq Yeqsur-or laer, ngaq-euq aqyuif-or laer lawr-iq, jawrnae kawqkar, ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf sher, ngamaf-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer aernaeq nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae yamawr-eu taf nar, aqyawfmaf-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, nawmaf le-awr nae pirma deuq-anr bae bi hawler-awq laer aernaeq nga. Pirma deuq-anr bae bi hawler-awq laer, nawmaf mawrdo teu muiqlar nga laer bi hawler gharduq pirma-anr bi hawler-awq laer aernaeq nga. Aqyawfmaf le-eu laer garma cancanr le ngae tiqjawr, aqyawfmaf mawrdo khoer dawqtawvluf shawrlar jir nga jeq, taqler jir nga jeq. Nar tsawrhaq tiq ghaq nga laer-aq, aqyawf mawrdo narluf khoer taqler nya laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghofle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae jaceuq le nga jeq lor-e. Miqyaer-anr bae tersar yawkhav khav laer jaceuq le-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqkuir pawq dmq-anr nae uqduq gaqtanq-anr nae aqyawf-anr bae jaceuq nga jeq. Khoerghaq nga laer-aq, aqjeq tsawrjeuq nga laer aernar, Saqmaqliv-euq tsawrjeuq nga jeq. Nar Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf 10 ghaq luf taqler maqngeur lor laer. Aerkhawf ni khoer ghoeq ghaq aqgeu paw ir-eu mae laer. Tiq ghaq-iq Miqyaer-anr bae maqjaceuq le ngaq-iq, heu aqcawq tsawrjeuq-eu ghaq Saqmaqliv heughaq maqngeur nar laer aernaeq nga lor-e. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox par aernaeq nga aernar, Nawr turlar-awr nae, turlar-awq laer aernaeq mae lor-e. Nawq-eu nuijan nae nawq-eu mawrdo teu nawq-anr bae bi taqler-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae lor-e. Nar teumirnae garkawv kawv lafkhoer nae, iqnan aqduimaf dzawgeuf par ghae jeq aqgeu jeq nya laer, aqduimaf aqlawq lawq-aer tiqkawv lof-aer hawhaw-aer irkaq ma lor-e. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-eu lef-anr khoer nar, arsaq saq-aer ngae aqyawf aqduimaf gharduq, tsawrhaq gharduq kamq shir-eu lafyaq khoertav davler gharduq, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae lef-anr nae khoer guiqlanq dawqmaeq ler-eu gharduq canluf-eu mae lor-e. Khoer aryamq lafkhoer aqyawf Saqmaqliv-euq mirtsaq maqaer, Gaqliqlaer mirtsaq maqaer, aqyawf cantsaev luf ngae. Heu nar Gaqliqlaer tsawrhaq-anr nae Saqmaqliv tsawrhaq heu nar lor-e, Yurdav tsawrhaq-anr nae Saqmaqliv tsawrjeuq heudeuq nar, aqyawfmaf nar yawkhav maqtsaq maqdzoer ler nga. Aqjeq mirnae aernar, Saqmaqliv tsawrjeuq heudeuq nga laer-aq, Yurdav tsawrhaq nar maqshawr-eu tsawrjeuq laer sawr nga. Aqcawq nae, aqcawq tsawrjeuq nae jawrkeuq-awr nae baw-euq tsawrjeuq mirnae shawrjaev ni marjawv ni ghae-eu Yurdav tsawrhaq laer maqsawr-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nar tiq ghaq tirghaq bi-eu, tiq ghaq tirghaq maqngaeq shawq ni khoerlof-aer daefluf nga lor-e. Tiq ghaq tirghaq maqgar jawr jawr jawr-aer, tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq ni lawr, heulof-aer zanrdov tawq-eu lof-aer durtaq-awr nae aqyawfmaf heulof-aer daefluf nga lor-e. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf gar ya hawmawr ngae tiqjawr lar ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heugar-anr bae cantsaev luf ngae tiqjawr, pu tiq pur bae le laer ngae, ciqdui nar-eu tsawrhaq garmanr kaq gar yawf luf-a laer boftaq nga gar nar. Aqjeq mirnae aernar, khoer nae nar ciqdui nar-eu tsawrhaq heudeuq nar, aqcawq nae tiqkawv lof maqdaef keuq nya nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf maqshawr-eu tsawrhaq, iqnan COVID tsawrhaq pyeuflar-eu tsawrhaq lof-aer sawr naeq nga heudeuq nar lor-e. Nymr ni aqduimaf COVID pyeuflar taf nar, yawqha kanr yawqha yakaf tov-a, aqcawq nae laeqhmq taq gar yakaf tov-a, aqcawq nae maqjawr keuq nyani heulof yaghae maqnga laf. Heulof dur lof-aer, heugar ciqdui nar heudeuq jir ni, aqcawq nae maqbi daef keuq ni, maqbi jawr keuq ni, yarsaq-anr bae bijawr ngaq, pu-euq gardzer bijawr ngaq, pu lafnyir bijawr ngaq. Nar taqler-eu aer teu nar maqawq-a lor-e aqyawfmaf gharduq nar. Nar aqyawfmaf nuinoeq lafkhoer aqjox noeq nga aernar, ciqdui nar-eu tsawrhaq heudeuq iqbax-eu tsawrhaq baqda mirnae, iqbax naf-eu maqngeur nar naef guq-eu laer-awq sawr-awq. Heulof ghae baqda mirnae aqyawfmaf mawrdo-anr bae nargawr teugawr narlar ngaq laer noeq-eu baqdanae, aqyawfmaf tsawrhaq laer maqsawr ni sawr dzae taq-awr nae, yawqha yawqha yarsaq-anr bidaef-awr hawqshar shar shar aqcawq nae har bidzae le-eu jeq dzaqdzaq-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf-a jeq lor-e. Nar teumirnae, heudeuq aqcawq yawshawr deuq cantsaev-eu taf nar, ngar maqshawr de, ngar maqshawr de laer aer aer gurgur-aer yacaev pyawr-a jeq. Aqyawfmaf dawqpae maqjawr-ir nya mirnae, arnavni ghae nga aer taf nar, heudeuq nae dawqpae jawr-ir-euq taf nar, khoerdeuq jir ni maqshawr-eu tsawrhaq laer sawr nga. Maqngeur nar, aqyawfmaf saeqdaq daqtaq gar cantsaev-ir nar khawf ni, saeqdaq daqlan-aer maqgeuf nyani bidzae ja bidzae jir-a jeq, ya ciqsawr jir-awr nae, yawshuif shuif laer yadaq par jeq. Iqnan COVID lof-aer khoerdeuq ir-eu taf nar ya lavsawr mae lawr, heulof durler-eu garkawv pyeuf nga. Nar teumirnae garmanr kaq gar jawr taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bae gurgur-aer jawr nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur laer, ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer tov gur nga. Ngamaf-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf khoer-aq, noeqtmq har maqjav ni pyeuf-ir sanq nga. Tsawrhaqzaq laer maqghoe nyani pyeuf-ir sanq nga. Nawr aqjeq sanqpaq keuvle aqjeq, tarhaq-anr yawhuiq, yaer yawhuiq, mawf-eu yawhuiq aqjeq keuvle khawf-anr ngir, nawr nargawr hmq narler dzeur-eu taf nar, aqcawq nae maqdaef nyani lafnyir paw yabi jawr-ir baqda mirnae, aqyawfmaf khoer-aq zir jir-euq nar mawrdo daefluf taef nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf khoer-aq, tiqjeq arpoeq maqbaw ni pyeuf-ir tsawrhaq lof-aer dur nga. Teumirnae ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf laer, heulof-aer aqyawfmaf sar mae lor-e. Ngar khawf ni yawqjawr navluf guiqlanq sar ngae, maqngeur nar nar-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sar cawq ngae, ngar heudawq taef ngaeq ma lor-e. Yawqjawr navluf ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer. Aqjeq mirnae nar, iqnan aqduimaf tsawrhaq iqbax lafkhoer daef baqda mirnae, shir-eu nar-eu gawr guv gaq jeq lafkhoer daef-eu mirnae, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae oe-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae Miqyaer nae oe-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqduimaf loq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq aqduimaf lafkhoer maqkeuvle, gaq-eu jeq aqduimaf lafkhoer maqkeuvle lawnmr-aq, aqduimaf maqbuq-ir nya. Aqduimaf maqdzeur-ir nya, aqduimaf maqlaw-ir nya. Yawqha yawqha yawnyar ghoer nae maqbuq-ir nya baqda mirnae, teumirnae yawqjawr navluf Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui-aq lafkhoer bi keuvler-awq laer aqduimaf yawqjawr navluf guiqlanq shar lawr aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf-anr bae bi cawba naeq-eu, aqduimaf-anr bae guiqlanq bibif naeq-eu gharduq lawr. Nar teumirnae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr bae Yeqsur-eu laer ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf laer ngaeq tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae ya hawmawr-eu taf nar, aqyawf aqjox aernaeq nga laer aernar, nawmaf pirma jawrgar le-awr nae byaqhaw naeqler-awq laer aernaeq nga lor-e. Pirma jawrgar le-awr nae byaqhaw naeqler-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu aqmaqkaq ngar maqnar laf maqngeur nar taqler mya laf laer noeq-eu taf nar, pirma heudeuq nar, meuq lafkhoer ghawqmya jeq-anr uvlanr dzoeqdzaq mrluf-eu, saqlar pawdzer aqyuif aqtsu khawf geuf taq-awr nae, maqngeur nar nar-eu gawr-eu paw ghawqmya jeq khoertav aqyuif aqtsu geuf taq-euq baqda mirnae, pirma heudeuq-aq, armyanr jav-eu aqkawq jav-eu tsawrhaq pyeuf nga lor-e. Nawr nar-eu teu taqler mya laer noeq-eu taf nar, pirma jawrgar le-awr bi hawler-awr nae, 7 nan 8 nan keuvni haw haw-aer aqyawfmaf lor-e. Heulof ghae-awr nae nawr taqler nga laer aer-eu taf nar, aqyawfmaf lawr-eu shaer-eu jeq khoer janr-awr nae maqngeur nar, nawq mrshawr naeq-eu laer aer nga lor-e. Heughaq nar maqpar nar nga mrshawr naeq ma laer, heu 8 nan aqyawfmaf nae jawrler dzeur-eu taf nar, heughaq nar aqcawq nae daef taf nya lar mae de laer pirma deuq nae yabi tsafgaq naeq nga lor-e. Khoer baqdanae Sanqpaq Yeqsur pirma jawrgar le-awr nae byaqhaw naeqler-awq laer aernaeq-eu mae lor-e. Heulof aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf jir ni yawqghaq navluf cancan le-eu mae jeq, pirma jawrgar byaqhaw naeqler-eu laer. Byaqhaw naeqler-awr aernae aernae maqtaqler ngaq siq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf nae aqyawfmaf leluf ngae tiqjawr taqler-eu nga. Heu nar, nuijan lafkhoer tafler nga lor-e. Taqler dzeur nae mirtsa le-awq aerlawnmr-aq, aqduimaf jir ni le mawf-eu nuima khoer-anr maqnga la. Aerkhawf ni aqyawfmaf nar nar jawrgar nawr byaqhaw ler-awq aer ngae, aqyawfmaf 10 ghaq luf leluf-eu aryamq lafkhoer khoerngae taqler nga jeq, cancan le aryamq lafkhoer. Teumirnae heugar bae yawqhaer ma-aer dzawgeuf-eu jeq dovlar nga lor-e. Heugar bae noeqmawr nar, khoernae ba Sanqpaq ardanqbae ngae Sanqpaq Yeqsur nae ircuf lawr, aqgaf dzar uir janr pyeuf gar gar jir ni noeqmawr lar mir-a. Aqyawfmaf shaev-anr ngae-aq, ircuf shaev-anr gar nae aerkhawf ni, har-awr nae ciqha naeqler-awr aer ngae tiqjawr, aqyawfmaf lor-eq heugar geuf taq yaqkhav-eu deuq khawf ni nuijan-anr lafkhoer ircuf-a laer mawr-eu khawf, aqyawf khoer ciq-awr nae ciqha ler peuq mae. Ciqha ler ngae tiqjawr-aq, aqjox ghae-a, aqgaf dzar uir pyeuf-ir shaw mae lor-e. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf nuijan jir ni aqduimaf aqmyan ghaq aqjox noeq nga aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr bae bifnaeq laf, Miqyaer-anr ngaq-anr cawba naeqlaf, ngaq-anr bimawr naeqlaf-awq, pyur ngar tiqjeq nav mr nar uqduq tanqnymr tsov aqjeq aqjeq janr nar khawf ni pyur-eu gar bae heumyav lar heumyav lar bijav-awq, bijav taf nar ngar mr-ir ma laer heulof noeq nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf gar haw ngae tiqjawr, aqduimaf mr-ir nae ardanqbae ngae tiqjawr, ardanqbae luf ngae, janrluf ngae, mrluf ngae, khoerngae Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf nga lor-e. Aqduimaf yarduq-eu laeqhmq taq-eu khawf ni uqyaer maqyaer le minav nae ya laeqhmq taq maqnga la. Laeqhmq taq dzeur taf nar uqyaer yaer le nar khawf ni ka-ir nya paq-aer aqduimaf heulof ya laeqhmq taq mae. Aerkhawf ni nawr uqyaer yaer le gar juq-eu dawq-awr nae uqyaer yaer le dzeur nae mirtsa duq-ir taf nar, nawr aqcawq nae mrdan nya mae la? Maqmr dan nya lor-e. Iqnan aqduimaf nuijan khawf ni heulof-aer dur mae aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov maqmawr lar gar nae, maqsiq nya gar nae, jancoer paq maqghae gar nae noeqtsaev-awr jan-awr nuijan lafkhoer nae le-euq khoergar bae nuijan laer sawf mae lor-e. Teumirnae aqyawfmaf 10 ghaq luf leluf-eu aryamq lafkhoer aqyawfmaf taqler-eu nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Nuijan-anr lafkhoer le nga lor-e. Tiqghaq lawr nar nmr ngae paq Miqyaer-eu Sanqpaq Yeqsur laer ngar maqtaqler gar le-awr nae, pirma deuq nae bidaeq laer laq, pirma deuq nae yarhaq bidar laer laq, heulof le-awr nae khoerdeuq nae ngaeqdoer laer laq, heulof ngaeq-eu khawf jawr paq. Aerkhawf ni aqyawfmaf maqngaeq ni, aqyawfmaf nuijan-anr lafkhoer leluf ngae tiqjawr tav laer taqler jir-eu mae jeq. Lekeuv nae maqngeur leluf ngae tiqjawr taqler jir-eu mae laer mae. Nar heugar canluf-eu 10 ghaq lafkhoer tiq ghaq lawr, aqyawf mawrdo aqyawf taqler mya laer siqnya-eu taf nar, aqyawf aqjox janr nga laer aernar, aqyawf of khof le nga jeq. Aqyawf of khof le-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae tersar yawkhav khav laer jaceuq le nga laer nga. Teumirnae heughaq-anr bae hawmawr ngae tiqjawr aqyawf nar aqyawf mawrdo taqler nya khoer-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bae lavsav nga laer aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf of khof le-awr nae tersar yawkhav khav laer gurgur-aer Miqyaer-anr bae jaceuq le-awr, aqkuir pawqtsuif dmq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae uqduq tanqtanq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr bae jaceuq duidui-eu mae jeq lor-e. Heu nar aqyawf nuima Miqyaer gaq-eu, Miqyaer jan-eu hawr nae guiqlanq huiqkhof-eu nuima khoer anr-eu baqda mirnae, aqyawf heulof-aer of le nya mae lor-e. Iqnan aqduimaf zir lafkhoer jir ni guiqlanq tiqjeq nav keuvle ngae aqduimaf taqngaer aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov aqduimaf guiqlanq Miqyaer nae bifnaeq guiqlanq-anr maqgui haw ni, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq gar guiqlanq nya laer maqnoeq ni, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqdoer-eu jadoer-eu ghawqmyani jawr-a siq. Iqnan aqduimaf heulof ghae-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer aqjox-aer keuvle nya. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya ngaer ni, yawqnan navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae guihaw-awq lor-eq. Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bae shaq-eu zanq-eu jeq-anr Irjirtuv meuq-anr nae sheuqdov-awr, iqmalavshav larghov cantsaev-awr, khoerbanq Kaqnaq mirkhanq-anr keuvle keuv khawfni, yawqjawr navluf aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq keuvni, heulof-aer ngaer-eu mae lor-eq. Teumirnae yawqjawr navluf Miqyaer caer lafkhoer ghoeghoe-aer nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngaer laer heulof-aer boftaq-euq mae. Teumirnae heughaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae noeqmawr nya-eu mir-aer aqyawf of khof lar-awr nae, Miqyaer-anr bae jaceuq lar, Miqyaer-anr bae uqduq tanq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae uqduq gaqtanq lar-euq mae. Nar tsawrhaq heughaq nar, aqsurghaq nga laer aertaq nar, Saqmaqliv-euq tsawrjeuq nga jeq. Sanqpaq Yeqsur-aq Yurdav tsawrjeuq pyeuf-eu, hawr nae heughaq Saqmaqliv tsawrjeuq pyeuf-eu, aqyawfnyaf nyiq ghaq hawlef ngae tsaqler nya paq maqghae. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq aqyawf-anr keuvle ngae tiqjawr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-awr nae, Yurdav tsawrhaq jawrgar ghoflar-awr nae, aqyawf uqduq gardanq khavtanq-aer Miqyaer-anr bae jaceuq-eu mae. Aerkhawfni nar nae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga aernar, 10 ghaq luf taqler-eu maqngeur-a lor. Tiq ghaq taef taqler-eu maqnga. 10 ghaq luf-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq-awr, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq keuvle-awr, Miqyaer aqyawfmaf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae lavsav naeq-eu mae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef ghoflar-awr nae, khoer ghoeq ghaq geudeuq-ir ir-aq laer Sanqpaq Yeqsur narhaq-eu mae. 10 ghaq taq-aer gar nae tiq ghaq taef ghoflar-awr nae, ghoeq ghaq geudeuq ir-aq, tiq ghaq-iq of khoerdeuq ghoeq ghaq beu ghoflar-awr nae, Miqyaer jaceuq gar maqya mawr nga-iq, heu aqcawq tsawrjeuq heughaq maqngeur nar laer boftaq. Aermawf-eu nar khoer ghoeq ghaq nar, aqsurghaq pyeuf nga aernar, Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu jeq nga. Maqsiq dawrcoeni maqboftaq nga. Aerkhawfni sharnoeq ngae Yurdav tsawrhaq myaq dzaeq-eu paq, khoer ghoeq ghaq lafkhoer, heu ghoeq ghaq sher nawr marmar-aer nar Miqyaer-anr siqnya, Jarlif yawoer siqnya, Miqyaer aqyawfmaf-euq Miqyaer ma laer janluf-eu, Maeqsiya lor-eq, Maeqsiya-anr bae aqyawfmaf lofluf-eu Sanqpaq Yeqsur ghaq oe-awr nae aqyawfmaf-anr bae lavsav naeq ngae keuvni, aqyawfmaf aqcawq navmaqtser siqnya paq-aer ghae khawf maqsiq nya. Aqyawfmaf aqcawq navmaqtser dzaw taq-eu khawfni nuijan guiqlanq huiq khof khoer maqanr-a lor-eq. Saqmaqliv tsawrhaq ghaq nae daeqdzaq taf nar khoerdeuq-aq maqanr-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, heu tiq ghaq ngar maqghofle nga. Heughaq nar Saqmaqliv tsawrjeuq-a. Aerkhawfni khoerdeuq-aq aqsurghaq aqgar ir jir la. Aqjeq mirnae ghofle-awr nae Miqyaer-anr bae jaceuq maqjawr nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq-eu mae lor-eq. Teumirnae iqnan guiqlanq heu aqduimaf-anr bae keuvle, aqduimaf nar aqcawq tsawrjeuq laer sawr nga lor-eq. 外邦人, คนนอกรีต laer sawr nga lor-eq. Lafnyir pawdzer-euq Yurdav tsawrhaq nae maqtaf tsawrhaq laer sawr nga. Miqyaer guiqlanq heu-aq Yurdav tsawrhaq-anr bae keuvle-euq mae. Yurdav tsawrhaq-anr juqhu keuvle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf Yurdav tsawrhaq Daqbir-euq tsawrjeuq arjeuq arca Yorsaev-anr nae daefle-euq mae. Aqyawf aqda Yorsaev. Guiqlanq heu Yurdav tsawrhaq-anr juqhu keuvle-eu paq ghae-eu. Aerkhawfni Yurdav tsawrhaq ghawqmya ghaq maqgeuf-eu baqda mirnae, iqnan keuvni Yurdav tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr lofluf-eu tsawrhaq ghawqmyani par jawr-a siq lor-eq. Aqyawfmaf maqhageuf coer-eu baqda mirnae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq heu lafnyir pawdzer oedov nga. Aqyawfmaf-anr bae bifnaeq-eu laer ghae-eu khawf aqyawfmaf maqyurgeuf-eu baqda mirnae, lafnyir pawdzer gaqkeuv ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur dzar-ir tiqkawv par ja taq. Khoernaeq baq, bawleq tiq ghaq lor-eq, aqyawf dzaqbyawq dawrbyawq byawq-eu laer hawqjeq shar taq-awr nae, aqyawf-euq daqyan aqyawf cawqdeuq kur-ir ngae tiqjawr, aqyawf cawqdeuq aqyawf daqyan deuq tiq ghaq-iq maqlar jeq. Tiq ghaq lawnav nar, aqnyoq ghoer-ir-eu laf, daema lif-ir-eu laf, yarmr ir-eu laf, miqyaq sheuqdav dzaq-eu laf, aqyawfmaf banq gha banq luf-eu murgha luf-eu aqyawfmaf gar mrluf mirnae tiq ghaq-iq maqlar jeq hawqjeq shar taq gar hawqdzaq lar. Teubaqda nae Sanqpaq-aer ghaq jov-aer naeq nga aernar, garma garpaer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf kurlaq-ir-awr nae, ngaq nae hawqjeq shar taq gar bijawq lar-awq, ngaq nae tiqkawv lof-aer hawqbyawr bidzaq taf lar-awq laer ir-eu aernae bikur-ir mae lor-eq. Khoer aqgeu jeq aermawf nga aernar, iqnan heulof-aer durler mae. Yurdav tsawrhaq-eu deuq Miqyaer guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya mirnae aqcawq-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq keuvle-awr, iqnan aqduimaf aqkaq meuqseu lisawq maqaer, lafbuiq maqaer, yawqgar navluf Miqyaer-euq guiqlanq heu keuvle nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq khoer aqyawfmaf maqyur geuf-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle nya mae. Iqnan aqduimaf lafkhoer guiqlanq keuvle lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae noeqmawr-eu tsawrhaq yabi pyeuf nga. Miqyaer nae lavsav-euq nargawr gawrma khoer aqgeu jeq nga, aqduimaf-anr bae iqbax nga. Aqduimaf nae mrtaq-euq iqbax, aqduimaf lafkhoer anr-eu iqbax, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr tsiqshawr naeqlaf, aqyawf zaq laer sawr naeqlaf, aqyawf-euq jan-eu tsawrhaq maqbi cawv-aer ni Miqyaer jawrgar bijawr le gharduq aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu baqda mirnae, iqnan Miqyaer nae oe-euq lafsawq guiqlanq heu aqduimaf za-euq mirnae, aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr-eu, yawqnan navluf Miqyaer guiqlanq-anr bae jasheuq-eu khoer maqya ngaer ni yawdaef yadaef nya. Iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr ngaer-awr, Miqyaer-anr bae maqgeuf ni pyeuf-ir taf nar, arsaq saq-aer ngae tiqjawr luq-ir saer-ir-eu cawv-ir jeq aqduimaf khoertav keuvle nya mae lor-e. Arsaq saq-aer ngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga laer taf nar, nawr turlar-awq laer naeq mae. Nawq-euq nuijan nae nawq-anr bae bi taqler-eu mae laer lor-e. Nawq-euq nuijan nae nawq-anr bae bi taqler-eu mae laer. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqjawr nar nargawr iqbax maqaer, aqcawq nae jandan-anr nae aqduimaf iqbax khoer maqbi buq-ir nya. Iqnan aqduimaf nuijan-anr nae mirtsaq, aqduimaf-euq nuijan aqduimaf nae noeqtsaev maqngeur-eu taf nar, aqduimaf-anr bae bi buq-ir nyani aqcawq tiq ghaq maqjanr nya. Teumirnae heughaq khawf ni aqyawf nuijan anr-eu baqdanae aqyawf-euq nargawr khoer taqler shaw mae lor-e. Ghawqmya pov saqlaq deuq guiqlanq sharcaw naeq nar lor-e, guiqlanq sharcaw naeq-eu baqda mirnae, saqlaq nuijan anr-eu baqda mirnae, nargawr khoerghaq taqler laer maqnga. Nargawr ghaq aqyawfmaf hageuf-eu taf nar, aqyawfmaf janr-eu taf nar, nar-eu tsawrhaq khawf ni, naef anr-eu tsawrhaq khawf maqtaeq dov nya lor-e. Teumirnae khoerghaq lawr, aqduimaf lawr nuijan anr-eu khoer loq nga. Iqnan aqduimaf nuijan anr-eu taf nar, Miqyaer-anr bae ghoe-awr Miqyaer shar-euq taf nar, yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq binaeq mawf mya lor-e. Teumirnae Jarlif ardeuv heudeuq-anr ghoe-awr nae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae bi noeqsiq-eu, bi ghovshaw bi dzawgeuf mawf-eu jeq nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle ngae, Saqmaqliv tsawrhaq heughaq lof-aer ghoflar-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr bae huiqkhof nyani aqduimaf yawdaef yadaef nga laer heulof-aer bi dzawgeuf mawf mya lor-e. Maqngeur nar khoer ghoeq ghaq lof-aer taqler khawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqghov ler ni, yawkawr kawrmar-aer pirma deuq jawrgar ir, yawkawr kawrmar-aer yawqha gaq-eu tsawrhaq yawqha aqyuif aqnyir yawqha cawq jawrgar aqgeu deuq caev byov maqsiq lor-e. Aerkhawf ni heughaq lof-aer ghae-awr nae ghoflar-awr Miqyaer guiqlanq-anr bae huiqkhof-eu, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq lar khoer iqnan aqduimaf nuima khoer bi anr mawf nya lor-e. Iqnan aqduimaf aqsurghaq laer, aqduimaf nar tsawrhaqzaq taef-a, aqduimaf nar karshuif lof-aer dur taef-a lor-e, jaqlaer lof-aer dur taef-a, mqdmr lof-aer dur taef-a. Teubaqda nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae jaceuq-awq. Aqduimaf shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, jav ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq ghoe-awr Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu maqngaer ni yawdaef daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Teumirnae Jarlif heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, ghaq zalar mir-a laer noeq-eu taf nar, lafov paw lor-e tiqpov ถูกใจ laer kov naeqlaf lor-e nar, aqgeu ma ติดตาม ni jawr-eu taf nar lor-e lafov paw jir ni yawnaer naer-aer gar tiqpov ติดตาม laer kov naeqlaf-aer ma. Aqjeq mirnae nar yawqjawr navluf clip heulof-aer ngar lo ngae, ngar YouTube bae pyaeqdav le ngae nawmaf-anr bae bimawr lar-awr nawmaf ya narhaq paq lor-e. Maqngeur nar yawqha cawq deuq, yawqha gaq-eu deuq, yawqha aqyuif aqnyir aqma aqda, yawqha zaqdeuq khawf ni caenaeq-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf nya mae lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav guiqlanq ma lor.